Diretór Jerál Notariadu sei la tolera funsionáriu sira ne'ebé servisu hamutuk ho broker sira atu hetan lukru. Foin lalais ne'e, públiku no Parlamentu Nasionál kestiona servisu funsionáriu sira iha Ministériu Justisa, servisu hamutuk ho broker sira hodi halo kobransa ilegál ba sidadaun ne'ebé atu trata pasaporte. Hatán ba preokupasaun ne'e, Diretór Jerál Notariadu Agostinho Gonçalves hateten, funsionáriu sira tenke servisu ho responsabilidade no onestidade, tanba funsionáriu sira mak reprezenta governu hodi serví povu. Agostinho mós promete sei la tolera funsionáriu sira ne'ebé servisu hamutuk ho broker sira hodi halo subar pasaporte atu hetan lukru ba an rasik. Ba funsionáriu sira hamutuk fó ajuda ou através de broker sira, mai hanesan sira hanesan fasilita broker sira, ne'e zero toleránsia. Se lakohi servisu sai. Ba buka fatin ne'ebé ita-boot servisu tuir ita-boot nia hakarak. Iha ne'e entaun governu nian hotu-hotu tuir regras. Iha responsabilidade hotu. Ba ita-nia aktu, ba boot ita-nia servisu, ita responsabilidade hotu. Ne'ebé labele halo tuir ita-nia hakarak. Hakarak halo broker, ba imi ho broker sira ba buka servisu liu ba halo tuir imi-nia hakarak. Ne'e zero toleránsia ba funsionáriu. Ita hatene mudansa kedan. Ne'ebé ha'u husu funsionáriu sira katak servisu sai servidór Estadu ninian, ita governu selu ona, ho ita-nia saláriu, ita angka barak, ita rasik mak hakarak ona, por favór, ajuda ita-nia sidadaun sira, apoiu servisu halo di'ak, para labele prejudika sidadaun sira. Labele fó fatin ba broker sira hodi mai destrui fali ita-nia servisu. Tanba sira-nia hak interese, sira lori malu fali mai ne'e, fatin sai fatin para sira hodi halo fatin ne'e, sai fatin para sira-nia buka moris fali ne'e. Atu ikus mai destrui fali servisu iha ne'ebé mak governu kria tiha ona. Antes ne'e, deputadu bankada Fretilin husu Ministru Justisa atu halo kontrolu ba funsionáriu sira iha Ministériu Justisa, tanba tuir bankada Fretilin nia haree, instituisaun refere eziste broker barak hodi halo kobransa ilegál ba sidadaun sira wainhira atu trata pasaporte. Daudaun ne'e kaderneta pasaporte sei sufisiente atu halo atendimentu ba públiku, tanba governu liuhusi Diresaun Jerál Notariadu sosa tan kaderneta pasaporte 75.000 ba tinan 2025 nian. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.